günümüz toplumunda obezitenin artmasıyla birlikte sık görülmeye başlayan bir hastalıktır. Sesli solumadan uykuda nefesin 10 saniyeden fazla durmasına kadar uzanan bir skalaya sahiptir. 30 yaş altında görülme riski %10'dur. 60 yaş üzerinde görülme riski %60 civarındadır. Tabi bu oranlar kilonun artmasıyla değişmektedir. Horlama görülen 2 insandan birinde uyku apnesi görülebilmektedir. En sık görülen bulgular gündüz uyuklama halidir. Bu hastalar ne kadar uyurlarsa uyusunlar, gece uykuları kaliteli olmadığından, uykuyu gerekli fazlarda uyuyamadıklarından gündüz uyuklama hali mevcuttur. Sabah çok yorgun kalkarlar, şiddetli baş ağrıları olur, unutkanlık, dikkat eksikliği, konsantrasyon bozukluğu vardır. Güne çok mutsuz, keyifsiz başlarlar. Bu hastalarda kronik bir yorgunluk, mutsuzluk sendromu mevcuttur. Bu hastalar çünkü tek dertleri eve gelip uyumaktır. Başka hiçbir şey düşünmezler. Bu hastalarda trafik kazası yapma riski normal popülasyondan 6-7 kat daha fazladır. Bazen hastalar konuşurken dahi uyuma eğilimindedirler. Araba kullanırken uyuma eğilimindedirler. Çocuklarda da uyku apne hastalığı görülebilmektedir. Bunun da en önemli sebebi geniz eti ve bademcik hastalıklardır. Çocuklarda görülen uyku apnesi ciddi büyüme ve gelişme problemi oluşturur. Çocuklarda idrar kaçırmanın sebeplerinden biri olabilir. Uyku apnesi olan hastaların normal popülasyona göre 2 kat daha fazla yüksek tansiyon hastası olma riski vardır. Kalp krizi ve kalp ritim bozukluğu görülme oranı normal popülasyondan 2-3 kat daha fazladır. İnme riski görülme oranı yine normal popülasyona göre 2 kat daha fazladır. Orta derecede uyku apne hastalığı olan hastaların normal popülasyona göre ölüm riski 3-4 kat daha fazladır. Uyku apnesinin tanısında genel muayene, kulak burun boğaz muayenesi ve uyku testi esastır. Uyku testi bütün gece uykusunun ölçüldüğü, gece boyunca saatlik ölçümlerle uykuda hastanın nefesinin durma indeksinin ölçüldüğü ve kan oksijen seviyesinin değerlendirildiği oldukça hassas bir testtir. Bize hastalığın şiddeti, tıkanmanın seviyesi ve tedavinin protokolüyle ilgili önemli bilgiler vermektedir. Maalesef uyku apnesinin ve horlamanın ilaç tedavisi yoktur. Birincil tedavi genel önlemlerdir. Bu hastalarda kilo verdirmek esastır. Mutlaka ciddi bir diyete alınmalıdırlar. Sigara, alkolden uzaklaştırılmalı. Yatıştırıcı ilaç kullanılıyorsa hastalar mutlaka kesilmelidir. Özel tedaviler 3 başlık altındadır. Bunlardan birincisi SPAP'tır. SPAP devamlı pozitif basınçlı hava veren bir cihazdır. Hastalar ömür boyunca ve bütün gece uykuları boyunca kullanırlar. Buruna ve boğaza takılan maske ile hastaya pozitif basınçlı hava verilir ve bu şekilde apneler sonlandırılır. %100 başarılıdır. Tek problem adaptasyon problemidir. Adaptasyon oranı %60-70 arasındadır. %30-40 hasta bu cihazı kullanamaz. İkincil özel tedavi şeklimiz ağız ve çeneyi, dil kökünü öne çeken aparatlardır. Bunlarda da başarı %60 civarındadır. Yine kullanma oranı, adaptasyon oranı %60-70'i geçmemektedir. Üçüncül tedavi cerrahi tedavilerdir. Cerrahi tedavilerde 4 başlık altında incelenir. Yumuşak damağa yönelik yapılan cerrahiler, dil köküne yönelik yapılan cerrahiler, buruna yönelik yapılan cerrahiler ve gırtlağa yönelik yapılan cerrahilerdir. Horlama görülen hastaların öncelikle burun problemleri mutlaka halledilmelidir. Daha sonraki seanslarda horlama tedavisine geçilmelidir. Bu hastalarda deviyasyon veya burun eti problemleri varsa mutlaka ayrı bir seansta cerrahi yapılarak çözülmelidir. Burun dış açıları bozulan hastalarda septorinoplasti ameliyatı yani burun estetiği ameliyatı yapılarak hem burun dış açıları düzeltilebilir hem içteki deviyasyonlar aynı seansta düzeltilerek hastaya hem daha güzel, daha estetik bir burun hem de daha fonksiyonel bir burun kazandırılabilir. Horlamayı çözün, zamanı durdurun.